Yes. Tatay Digong, salamat sa imuhang kamaayo sa kong pagdumala sa nasod para sa Pilipino. Kani nga pagsulay karon nahitabo sa imo, sayo ilang pagtuwa panay plano ang Ginoo. Hinaot nga tagaan pa kag saktong panglawas, kamitan lang ni Dapi giyampong makagawas. Tinuod ang daog sa ulahi ang pagwakas, sila pa'y naigahong kay nakatago ang alas. Makauli na unta ka aron mahapsay na tanan, sakit kay pamation birthday wakas kiliran. Sa imong pamilya nga gisakripisyuhan, antos lang sa katay na aray panahon tanan. Happy birthday nimo tay, gabayan pa ka sa Ginoo. Daghan pang katuigan ang ihatag siya kanimo. Maghulat mi tay diri sa pagbalik nimo, hinaot nga puhon magkahiusang Pilipino. Tay, happy birthday. Unta sifra ka diya tay. I love you so much. Salamat sa imong sakripisyo tay. Ingat ka permi, God bless. I love you so much. Happy birthday to you.